Quand s'éra fiö, al sàbet pò disnà, andavi sèmper a truà la mia nunèta. Alura mi fasevi na gran sgambada, da via Villoresi fin a rivà oltre Piazza Napoli. Quand muntavi sul punt de la circunvalazion, mi podevi vedè el punt de la ferovia e püssé in là el punt de San Cristòfel. E seri giamò rivà al punto de riferiment del mè mesandà. La Turrussa di Milissi l'era el sò nòm. L'era granda püssé, imperiosa ma decrepita. In del mè cör l'era la rapresentazion d'un'Italia d'alter temp. In d'un pugn de ann l'era stada prima la cà del fascio e pö la cà di comunisti. Mi la guardavi e imaginavi i sò temp glorius. La sò inaugurazion cunt el prefet, la banda e un quai papaver del partì. Ma quand la guardavi alura, l'era trista, spaventusa e, a dìla franca, anca un cicin opriment. E mi pensavi ai bòt, ai torture, a un gran vusà, a tant stremizi e a la disperazion. Ma in quel mument per mi l'era dumà un simbul, el mè riferiment del mè andà. E pö el temp l'è passà in pressa. La mia nona l'è morta che era giamò quasi 20 ann. E mi hu cambià de cà e de riun. Ma un dì, me sarà stà püssé de 10 ann fa, me sun truvà a passà de la circunvalazion. E denter de mi hu sentì la nustalgia. Hu pensà quand seri piscinin e quasi per giügà hu fà ancamò, ma dumà cun la ment, quela sgambada de quasi 30 ann fa. Gh'era un quaicòs de divers, un gran sens de vöi, de stragn, de desulaziun. Hu fà balà i mè öcc in tüt el sit a cercà la tur, la tur di Milissi del mè temp passà. Mi ghe credei no. L'era sparida. E al sò pòst hu truvà dumà na spianada piena d'erbascia. Lì, tacà al rutamat. E alura mi sun andà püssé visin per mèi vardà se gh'avevan lassà na targa, dò righ, na mensiun. Ma mi hu truvà un bel nient, perché un quai pistola, che 'l ghe vör minga ben al nòst Milan, el s'è dessedà un bel dì e l'ha decis de trala giò, sensa nient dumandà a nün milanes. Di alura ó tant cercà ün'imàgin, ün disègn, una fotografia del mè Turiun. Ma ó truvàt pròpe ün bèl nient. E inscì la mia cità la s'è desmentegada. E mi ó perdü el mè riferiment. Inscì la mia cità la s'è desmentegada. E mi ó perdü el mè riferiment.